Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-agini n wass n lḥedd, 9 Tubeṛ 2022, akken ad d-tawi isallen ineggura i d-nḥawec i wass-akini, ladɣa les compétitions africaines, diɣenni ad d-nawi awal ɣef rrbeḥ i terbeḥ la JSK iḍelli, akken teẓram, dihina di tmurt n Togo, terbeḥ-d sin iswiyen ɣer yiwen, d yiwen n rrbeḥ ara d-yawin, ncallah, rrbeḥ encore plus i la JSK, u ara yesferḥen, bien sûr, imsebɣiyen akkit, les supporters n la JSK, anda bɣun ilin, ama d akini, ama di tmura n berra, ama di tmurt n daxel, di tmurt n Lezzayer, ama di ccerq, ama di lɣerb. Ihi, ad nebdut, ma tebɣam, les résultats ineggura i ɣ-d-yewwḍen ɣef les compétitions africaines. Akken teẓram, iḍelli llant-d snat trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer i yuraren, tamezwarut, la JSK, terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen dihina deg unnar n Tegue, di Togo, di Lomé, ma d tarbaɛt tis snat, d tarbaɛt n la JS Saoura i d-ixesren malheureusement yiwen yiswi ɣer ulac zdat terbaɛt n Sporting Club n Gagnoa, tmurt n la Côte d'Ivoire, texser-d 1-0. Ass-akini llant-d snat trebbuyaɛ, llant snat temliliyin nniḍen, anda engagent trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer. Tamezwarut d tarbaɛt n l'USMA i d-irebḥen, i d-yuɣalen di temlilit-ines akked l'ASC Kara, di tmurt kif kif, Togo, tamdint kif kif, d acu, d la Coupe de la CAF, donc l'USMA terbeḥ-d sin yiswiyen ɣer ulac, texdem un résultat meilleur ɣef la JSK. Ma d CRB, malheureusement, niqal teṭṭef match nul, tetteddu match nul, taggara terbeḥ terbaɛt n Djoliba n tmurt n Mali, zdat n CRB, CR Belouizdad, sin yiswiyen ɣer yiwen. Voilà donc les résultats n les compétitions africaines i trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer, snat xesrent-d, snat rebḥent-d berra n unnar. La JSK, akken teẓram, ad d-tili temlilit tuɣalin ass n 15 n waggur-agi n Tubeṛ, deg unnar, malheureusement, mačči di Tizi Uzzu, mačči deg unnar umenzu n novembre, ad d-tili deg unnar n Sṭif, i 8 mayu 1945, temdint n Sṭif, dinna ara d-tili temlilit-agi n tuɣalin, ula d CRB dinna ara turar, l'USMA diɣenni, dinna ara turar normalement, i tlata trebbuyaɛ ad urarent di Sṭif, axaṭer ulac les infrastructures lɛali iwejden akkagi, tella 5 juillet, ma yella lxedma deg-s, arma d novembre-agi ara t-fetḥen, waqila heddren ad t-fetḥen di novembre-akini, inurar nniḍen ur wulmen ara les compétitions n la CAF, xaṭer tecreḍ la CAF, tzeyyer mliḥ taswiɛt ɣef temsalt inurar. Donc, voilà, d acu ara d-nini. Llant diɣen, ma tebɣam, ad wen-id-fkeɣ kra n les résultats kan akka, trebbuyaɛ nniḍen izemren di la phase des poules ad d-teɣli la JSK yid-sent. Ad d-nini kan tirebbuyaɛ yettwassnen mliḥ, imucaɛen akken qqaren, d tarbaɛt Lmerrix, Lmerrix terbeḥ zdat Lahli n Tripoli sin yiswiyen ɣer ulac. Anta nniḍen, Royal Léopard d wi turar la JSK, akka teẓram aseggas iɛeddan, nettat texdem match nul akked Coton Sport. Tarbaɛt n Monastir, tmurt n Tunes, texser deg unnar-is zdat Lahli, yiwen yiswi ɣer ulac. Lahli n Maṣer, akken teẓram, yiwet terbaɛt iǧehden mliḥ. Mamelodi Sundowns, d tarbaɛt n l'Afrique du Sud, nettat terbeḥ 7 yiswiyen ɣer ulac deg unnar n yiwet terbaɛt umi qqaren La Paz, mais ur vérifiɣ ara anta tamurt La Paz akini, donc umbeɛd ad nawi fell-as, ad nesteqsi. Horoya de Conakry, nettat terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac zdat n l'ASEC Abidjan. Donc, voilà, Zamalek i d-irebḥen diɣenni di tirza-ines ɣer terbaɛt umi qqaren Flambeau du Centre. Flambeau du Centre ad yili di Lkongo neɣ di Lkamerun. Ad nuɣal ɣef wayakini, bien sûr, zdat surtout imi ara tfak, imi ara d-ilint temliliyin tuɣalin, anda umbeɛd ad d-yili un tirage au sort, ad nẓer anta tarbaɛt i d wara turar la JSK. Normalement, d tirebbuyaɛ n tlata, n rebɛa neɣ tlata trebbuyaɛ. Umbeɛd, c'est un mini championnat, snat ad ɛeddint, snat ad éliminint, et ainsi de suite, arma wwḍent ɣer la finale. Donc, voilà, donc, les résultats essentiels, voilà, yella diɣenni l'US Tunis, l'US Tunis i d-ixesren di Plateau United, tella yiwet terbaɛt diɣenni, nniɣ-as ad d-awiɣ awal fell-as, le Wydad de Casablanca i d-ixesren di Rivers United. Rivers United, ur ẓriɣ ara exactement anta tamurt, mais waki d le résultat texser-d. Donc, voilà, d wikini i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, les résultats-agi. Qqimet-d ad nettkemmil, ad nwali isallen nniḍen i wen-id-ḥawceɣ, ula kra d aɛiwed ara sen-id-nɛiwed. Tanemmirt-nwen. Normalement, imi tfuk temlilit n l'USMA, ara d-uɣalen terbaɛt n la JSK, ad d-takel tin n l'USMA deg yiḍ akini, ɣef 9 n yiḍ ara d-qelɛen, akka, di lweqt akini i d-nhedder, i lweqt akini ara d-qelɛen syin-a, ad qqimen waḥed azal n 5 swayeɛ, ad d-awḍen ar Lezzayer Tamaneɣt, ma yebɣa Rebbi, ncallah ad d-awḍen bxir wa ɛla xir, ɣef lewhi n 1 n yiḍ, umbeɛd syin-a, imahat ad reyḥen yiwen wass, ad uɣalen ɣer la préparation, ay axaṭer timlilit tuɣalin teɛjel-d diɣenni, sakin aql-aɣ nnaf azekka le 10, le 15, donc sɛan 3 yyam, 3 yyam ar 4 yyam ara heggin i temlilit tuɣalin ara d-yilin deg unnar n Sṭif, akka wen-nniɣ. Donc, ad uɣalen, ncallah, bien sûr, ad xedmen agmuḍ lɛali. Ass-akini, la communication, la JSK, texdem-d un petit, un court enregistrement kan akka n Mohamed Lamine Ouattara, yewwi-d awal ɣef, amek i s-qqaren, timlilit akini i d-yellan, ma tebɣam ad as-id-nsel i Ouattara d acu i d-yenna, Ouattara i d-tettwalim akka di ttṣawra akini. Donc, yewwi-d awal, ad as-id-nsel ma tebɣam akkagi, surfet-iyi dqiqa kan ad d-ssaliɣ l'image-ines. Normalement, niqal heggaɣ-tt-id, voilà. Ouattara, ad as-id-nsel d acu i d-yenna di lmikru n la communication, la JSK. Ad nsel i Mohamed Lamine Ouattara. Oui, par la grâce de Dieu, tout s'est bien passé. Voilà, c'est un bon avantage pour nous. Par la grâce de Dieu, on a terminé avec une victoire. C'était l'objectif ici, voilà, de ne pas perdre. Comme on a une bonne victoire, par la grâce de Dieu, donc on va rentrer à la maison et travailler et revenir encore plus en force au match retour. Ouais, on rencontre tout n'est pas encore fini, puisqu'on va prendre les matchs au sérieux. Voilà, il nous faut encore une victoire, puisqu'on va pas dormir. C'est pas parce qu'on a gagné le match aller qu'on va dormir, c'est pas encore fini. Donc, il reste un deuxième match à gagner, et puis, Inch'Allah, tout sera clair. Ok, j'ai revu les cheveux défiler, ça m'a beaucoup aidé, puisque j'avais besoin de ça, pour avoir plus de confiance. Voilà, par la grâce de Dieu, j'ai repris le chemin défilé, donc, Inch'Allah, je vais marquer au prochain match et essayer de mettre mon équipe de l'avant pour la qualification. Voilà, teslam a sidi Mohamed Lamine Ouattara, amenṭag n la JSK, i d-yuɣalen iḍelli, yewwi-d yiwen yiswi, iswi wis sin, tarbaɛt n la JSK, mbeɛd win i d-yewwi Ɛlili. D acu ara d-nini kan ɣef temlilit n yiḍelli, balak ad nuɣal ɣer kra n les détails quand même. Il y a eu, ɛla ḥsab les confrères-nneɣ i d-iḥeḍren neɣ itebɛen un peu plus fell-aneɣ, yella-d quand même, amek i s-qqaren, des avertissements i terbaɛt n la JSK, akken t-id-wala, nnan-ak il y a deux avertis, wikini d, surfet-iyi ad ten-id-ssaliɣ dakini, mačči d wa, ah, les fiches diɣenni. Il y a deux avertissements, neɣ trois avertissements yefka l'arbitre n temlilit akini i d-yellan, Lasco de Kara akk d la JSK. Donc, des avertissements, atni dakini, voilà. Donc, amezwaru d Bumecra, yefka-yas l'avertissement di dqiqa tis 16, lweqt ideg i d-yewwi le but, pratiquement, Ɛlili. Umbeɛd diɣen yella Sidi Ṣaleḥ, yefka-yas wikini les avertissements bac cwiya, yecba-d Rebbi la contestation i xedmen neɣ d acu. Donc Sidi Ṣaleḥ, un avertissement dqiqa tis 90, Gnina di dqiqa tis 95 dqayeq. Pratiquement mi truḥ ad tfak temlilit. C'est des erreurs à éviter. Acuɣef tura akka am Sidi Ṣaleḥ, ma yella averti ad d-taweḍ la finale neɣ ixuṣṣ-it un autre avertissement, yezmer lḥal ad irati une finale. Il faut faire attention. Surtout, llan kra les postes ur ttelɛabut ara, ilaq ad issinen amek ara leḥḥun, amek ara leḥḥunt trebbuyaɛ, amek ara leḥḥun yimyuraren n la JSK, des avertissements bêtes, kan akka gratuit, ẓran les arbitres xedmen ṛṛay-nsen, c'est pas la peine de protester, xaṭer mulac ad d-awin kan iɣeblan iman-nsen. Donc, ur ẓriɣ ara ma yetteffeɣ ṣṣut akken iwata, ma tzemrem ad aɣ-id-tinim, ṣṣut kan, surtout nekk ḥemmleɣ ad vérifier ṣṣut, parce que on ne sait jamais, tiswiɛin ad heddreɣ ur n-yetteffeɣ ara ṣṣut, neɣ ma yeffɣen akk-ya, ur n-yetteffeɣ ara akken iwata, ma tzemrem ad aɣ-t-id-tinim di ttawil, le Top Chat, tzemrem ad d-communiquem yid-neɣ, ma tebɣam ad testeqsim diɣenni, aql-aɣ dakini ad d-nǧaweb. Tura ad nuɣal ɣer tilɣuɣa, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, akken teẓram llant-d iḍelli rebɛa temliliyin, iḍelli akked wass n lǧemɛa. Llant-d rebɛa temliliyin, i rebɛa temliliyin akini, ḥaca rebɛa yiswiyen i d-wwin. Tlata les buteurs, wwin-d rebɛa yiswiyen, drus, drus, c'est la preuve belli la compétition ur teḥma ara mliḥ, ur tleḥḥu ara mliḥ. Donc, wi d-yewwin, tamezwarut ad d-nefk les résultats n Si Magra d Larebɛa, xedment ulac ar ulac. CSC akked Lmuludya n Lezzayer, terbeḥ Lmuludya sin yiswiyen ɣer ulac, d amyurar neɣ amenṭag Merzugi i d-yewwin un doublé, deux buts. Ma d Lbeyyeḍ terbeḥ zdat n Celɣum Lɛid, yiwen yiswi ɣer ulac, D Balaɣ i d-yewwin iswi i si terbeḥ terbaɛt n Lbeyyeḍ. L'USM Xancla ula d nettat terbeḥ zdat Lmuludya n Wehran, 1 yiswi ɣer ulac, d iswi i d-yewwi Bakuḥ, Bakuḥ i s-qqaren, amyurar, donc l'USM Xancla. Ula d Lmuludya n Wehran attan di yir lḥala. Tura akkagi, ad d-nini kan, ma tebɣam ad nwalit le classement provisoire, ula d Lmuludya n Wehran attan di yir lḥala, akka am la JSK, xas la JSK tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, akka d-tettwalim le classement dakini. CSC i yuẓen ar zdat, tura sebɛa temliliyin, attan texṣer zdat Lmuludya, mais attan deg umkan amenzu. Donc attan deg umkan amenzu s 14 tnuqiḍin. Tetabaɛ-itt-id CRB, xas akken CRB tesɛa tlata temliliyin n leɛḍil, tesɛa 12 tnuqiḍin, attan deg umkan wis sin. La même chose i l'USMA, attan deg umkan wis tlata, tesɛa 12 tnuqiḍin, meɛna tesɛa snat temliliyin n leɛḍil. Umbeɛd ṣub akkenni arma d la JSK, attan deg umkan wis 14, s rebɛa tnuqiḍin, tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, ar deffir-s la Paradou, rebɛa tnuqiḍin, tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, ula d nettat. Ccelɣum Lɛid tesɛa yiwet tnuqiḍt, turar timliliyin-nnes merra. Akka tettwalim, donc Ccelɣum Lɛid i yeččan tiyita tameqqrant di tilɣuɣa-yakini useggas-akini, la saison-akini. Ccelɣum Lɛid tečča mliḥ tiyita. Sin ɣer-s, bon, la JSK atan tebda tettuɣal-d, terbeḥ-d i Ccelɣum Lɛid, texdem-d match nul di Lbeyyeḍ, deg mi d-yewweḍ Ɛemrani, iḥerrek imenṭagen, imenṭagen bdan ttawin-d iswiyen, wwin-d di donc la Champions League africaine, akked yeɛni wwin-d di tilɣuɣa, imi d-wwin, ladɣa di temlilit iɛeddan, nutni akked Ccelɣum Lɛid. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef temliliyin i d-yellan. Bien sûr, ad uɣaleɣ diɣenni ɣef temliliyin i d-itteddun, la septième journée, la septième journée, imi ɛad tinna ad telɛeb, mačči la septième, la huitième journée, i ara telɛeb la JSK, ad tɛeddi tallit-akini n la Ligue des Champions. Voilà, d aya kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Donc la Ligue des Champions, umbeɛd ad turar la JSK, la huitième journée, iban, Lmuludya Wehran JSK, donc takini ad tserraṭi. La neuvième journée ara d-tuɣal la JSK, ad turar, ad d-terzu Sṭif ar dakini, ad d-terzu Sṭif ɣer dakini, ar unnar umenzu n novembre, yeḥmu useqqi. Umbeɛd, bien sûr, la JSK tesɛa kra iɣeblan, les matchs retard, win ɣer win, win ɣer win, quand même, c'est, ad teṣɛeb ddeɛwa. Voilà, nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ, llan kra isallen bɣiɣ ad ten-id-awiɣ diɣenni, qqimet-d ma tebɣam ad ten-id-teslem. Ad d-iniɣ kan tanemmirt i wid i d-yekkan yid-neɣ di amek i s-qqaren, di le Top Chat dinna, ladɣa Yeḥya Iḥeddaden i d-yennan 5 sur 5 pour le son. Tanemmirt-ik. Donc, voilà, d acu i bɣiɣ ad t-id-rnuɣ, d akken, amek i s-qqaren, les matchs en retard akkenni, ticki ara tt-nernun, mbeɛd ttuɣalen d iɣeblan, axaṭer tetteddu-d diɣen i teqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, ara d-yilin di novembre akkenni ara tebdu les tours préliminaires, u diɣenni ass umenzu n novembre, aql-aɣ di tuber, donc novembre akkenni, bien sûr, ad d-yili imahat la Super Coupe gar CRB akked JSK, amek ara tɛeddi, neḍmeɛ s yir yimir la JSK ad d-tuɣal s lfurṣa-ines, bac ad tsawi, ad ternu un autre titre, ma xedmen la Super Coupe. Donc, la Coupe d'Algérie, ɛla ḥsab akken i d-yeffeɣ sɣur la FAF, ad tebdu le dernier tour régional ad d-yili ass n 4 akked 5 novembre. Umbeɛd, voilà, l'avant-dernier tour régional le 4 et 5 novembre et le dernier tour régional le 11 et 12 novembre. Voilà, donc, tzemrem ad terzum ar site la FAF anda ad d-tafem le règlement, yiwen le règlement d aɣezfan, compliqué, mačči d kra. Mais les secrétaires généraux n trebbuyaɛ, ladɣa win n la JSK, ilaq ad iɣer mliḥ le règlement-nni, axaṭer ad yemmel i terbaɛt bac ur tɣelli ara di kra iɣeblan. Donc, 32 tewriqin, 32 pages, i yesɛa le règlement akkenni, kulci deg-s marquint, ḥader akka, ḥader akka, ḥader akka. Vraiment, c'est compliqué. Voilà, d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt akkenni. Tura, diɣenni, ur nettettu ara belli la JSK tesɛa kra iɣeblan i d-tefḍeḥ akka, i tenna-ten-id ussan iɛeddan, ladɣa tamsalt n lemɛawna, wa ad tt-ɛiwnen, wacu ad tt-ɛiwnen, et cetera. Tanonsi-d belli ad d-tili une assemblée générale extraordinaire ass n 20 tuber akkenni, gar-aneɣ 10 yam, 11 n yum, donc mbeɛd imi ara tfak tallit akkenni n la Ligue des Champions. Ur neẓri ara si c'est maintenu, pour le moment ulac acu i d-yeffɣen ma yella c'est maintenu neɣ xaṭi. Ad hedren les actionnaires ɣef iɣeblan i tesɛa la JSK, amek ara s-d-afen tifrat. Tteffɣen-d lehdur di les réseaux sociaux i d-yeqqaren belli llan wid yebɣan ad ikin di terbaɛt, bɣan ad investin. Est-ce que d ṣṣeḥ, est-ce que d lekdeb? Ur nezmir ara nekkni ad nefḍeḥ ismawen-nsen, ad ten-id-nini akkagi, axaṭer lehdur kan sur Facebook. Yezmer ḥal yiwen ad d-ixdem, llan kra ad d-ixdem, amek i s-qqaren, un flash akkagi, ad k-yini takebbanit flan tebɣa ad taɣ les actions n la JSK, u ad d-tefk idrimen, et cetera, et cetera. Netta dɣa, c'est une fake news, akken s-qqaren, une fausse nouvelle, pour amener l'entreprise-nni ad réagir, ad d-tini ih neɣ ala. Voilà, d acu i d, c'est une tactique i xeddmen kra, axaṭer c'est anonyme, wid i d-yettawin isallen am akkenni, c'est des anonymes. Donc, nekkni, on veut pas nommer akka leḥwayeǧ s yismawen akkagi. Ma yella kra officiel, bien sûr, ma yebɣa Rebbi d imezwura ara t-id-yawin, ara t-id-ikonfirmin, ara wen-t-id-yawin. Voilà. Donc, d acu nniḍen, iḍelli wwiɣ-d awal ɣef yiwen wudem yettwassnen dakini di Tizi Uzzu, bien sûr, i d-iḥeḍren dihina di temlilit, yerza dihina. C'est vrai, tella-d lhedra fell-as, d waki d-ttwalim ɣer tyeffust, Cellul neɣ Cellul Ɛmer, Donc, i d-iḥeḍren, yeddan ar dihina, yeḥḍer timlilit dihina. Donc, nekkini nniɣ-t-id de façon innocente, akken qqaren, walaɣ-t yekka ar dihina, xas pour le moment ur nesli ara une fonction officielle i yeṭṭef di la JSK, mais yerza armi d dihina. Donc, on s'interroge bark. Yella yiwen mǧadaleɣ yis di internet, yenna-d amek ur teẓriḍ ara, wadi, wadi. Nniɣ-as nekkni mi ara nwali quelque chose akkagi qui sort un peu de l'ordinaire, nehder-d fell-as, on fait observer. Ça ne veut pas dire qu'on accuse, neɣ on est pour, neɣ on est contre. Donc, nwala-t, le patron n l'hôtel akini, le Relais Vert yellan deg ubrid n Taxuxt, d yiwen n wudem diɣen yettwassnen, yettɛawan la JSK, akken t-id-qqaren les dirigeants n la JSK, am wid iɛeddan, am wid n tura, imi t-nwala ar dihina, on s'interroge, nenna-yas, est-ce que iruḥ, yebɣa ad iḥewwes, ad iwali la JSK, iḥemmel la JSK, akken ixeddem Meɛtub zzman, akken xeddmen kra les supporters iḥemmlen la JSK, kkaten lǧib-nsen, ttruḥun. Donc, yezmer lḥal d aya, yezmer lḥal diɣen, imahat ar zdat, imahat ad yettwali, yettanalizi, yebɣa ad iwali, ad yanalizi, ad iwali akkit amek i tetteddu la JSK, ya ad iɛiwen imḍebbren i yellan bac ad amélioren lḥala, ya imahat ad yekcem di l'organe de direction n la JSK. Yella-d wawal ɣef wayakini dans des pages sérieuses, tikkelt iɛeddan, newwi-d même nekkni, ula d nekkni fell-as, axaṭer nwala-d, shedren-t-id neɣ steqsan-t deg yiwen n weɣmis, donc newwi-d akkagi. Donc, imi d-nenna iḍelli, yiwen nemjadal yid-s, mais d amjadal sympathique, y a pas de, au départ neḥma cwiya. Mais à la fin, ça s'est calmé. Donc, voilà. Diɣenni llan, wakini bac kan ad d-iniɣ, llan kra imi ara ruḥen, ttwaliɣ di les pages akini, les réseaux sociaux, ad kecmen, imi ara walin un journaliste, il est accessible, llan kra ttqelliben ad t-ḥeqren, ttqelliben ad d-wten deg-s, ad d-inin yir awal fell-as, ur ẓran ara le travail amek i yettili bac uqbel ad d-yaweḍ akka leqdic i wen-id-ssawaḍeɣ. Nekkini c'est un travail modeste, mais quand même yesɛa leɛtab bac ad d-heggiɣ kullec, ad d-seggmeɣ kullec, wa ad d-xedmeɣ en direct, wa wen-id-ssiwḍeɣ lexbarat, imahat ur tent-teẓram ara, sdukleɣ-awen-ten-id, wwiɣ-awen-ten-id. Donc, tiswiɛin ad d-iruḥ yiwen, ad d-yewwet, ah, keččini, journal KDS, et cetera. Teẓram amek akk i d langage-nni n les réseaux. Llan wid ixeddmen akkagi, malheureusement. Il faut respecter les journalistes, ma tebɣam ad tettwarespectim. Timura irebḥen, timura irebḥen, akka qqaren imezwura-nneɣ, timura irebḥen, les journalistes ttrespektin-ten. Mačči ad yekker yiwen, ur yessin ara même pas ad yekteb tiswiɛin une phrase, ad iruḥ, ah, wakken c'est un journaleux, c'est akka. Non, respectez les journalistes, respectez wid ixeddmen yir akka, llan wid lketṛa, wid i d-ikecmen yid-i nekkini, heureusement, lḥemdullah, ttwaliɣ-ten c'est des gens respectueux, mačči fell-i kan, même ɣef wiyiḍ, ttemjadalen, ttawin-d awal, y a pas de problème. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ akka di temsalt-akini. Donc, uqbel kan, balak ad nruḥ tamezwarut ad d-smektiɣ ussan-akini, ad d-yili, ad d-yettwaxeyyer, ad tettwaxeyyer taddart icebḥen, kul aseggas tettili-d d timzizzelt, timsizzelt, mačči d timzizzelt, ah, timzizzelt, timsizzelt. C'est un concours, concours du village le plus propre, i d-yesnulfa l'APW, yesnulfa-t-id lḥaqiqa, l'idée yefka-tt-id d Rabeḥ Ɛisat, ad t-iṛḥem Ṛebbi, d yiwen uselway n l'APW n Tizi Uzzu i d-isnulfan ayakini, bac akkenni, umbeɛd xeddment l'APW, xeddment mkul seggas. Atan tura yessaweḍ tesɛa tazrigt tis tesɛa, neɣ la neuvième édition, ad d-tili ass n 13 akkenni Tubeṛ. Ad d-tili une grande cérémonie dakini la Maison de la Culture Mulud Mɛemmri, axxam n yidles Mulud Mɛemmri. Ad d-ruḥen akk les villages, tella une commission de l'APW i yerzan ɣer 58, ɛla ḥsab isallen i sliɣ la dernière fois, rzan ar 58 tudrin, ẓurten-t-id, notin, xedmen la notation, syenna ad ssalin akka 10 tudrin, kul yiwet premier u dixième, kul yiwet ad tawi un prix di 10, deg umelyar, ṣubb-d arma d 300 melyun. C'est des programmes de financement di tudrin prioritaires, ara d-ɛeddin prioritaires, mačči d idrimen ara sen-fken, donc prioritaires. Bɣiɣ ad d-ɛiwdeɣ fell-as acuɣef, xaṭer timzizzal-agi n ucbaḥ n tudrin, d ayen i yeǧǧan aṭas imekwan di tudrin, neɣ tudrin cebbḥent, ssazdgent iman-nsent. Malheureusement, mazal-d lewsex yettili gar tudrin. Mi ara d-teffɣeḍ i taddart, ad telḥuḍ i taddart ar tayeḍ, iberdan, les chemins communaux, malheureusement, widak-nni mesxen. C'est ça le problème. D acu i ilaqen? Est-ce que il faut un autre prix? Amek ara yili? Amek ara tili temsizzelt nniḍen bac ad ssizedgen leryaf nniḍen berra n tudrin? Axaṭer yeqqel-d s waṭas, ladɣa wid ittessen lbira, ccrab, malheureusement, ssemsaxen mliḥ deg iberdan. Plus diɣen llan kra ad d-kkren ṣṣbeḥ, ad d-awin lewsex, au lieu ad organizin iman-nsen, ad ten-awin ɣer les bacs-nni xeddment tɣiwanin, tiswiɛin ad ten-id-awin deg ubrid, ad iruḥ deg ubrid, melmi yewweḍ ḥedd imekwan, ad iḍegger les décharges sauvages, d tidak-nni i yessemsaxen diɣen, malheureusement, tudrin-nneɣ. Donc, c'est l'édition akini ad d-tili ass n 13 akini, ma d ass n 12 d asmekti-ines di Ɛin Zawiya, ad d-tili yiwet, une cérémonie de recueillement zdat uṭerḥem, zdat uẓekka-ines di Ɛin Zawiya, axaṭer netta temdint neɣ tmurt neɣ taddart n Ɛin Zawiya, din i yenḍel, yettwanɣa s leɣder di Remḍan, yella i lqahwa, d netta d lɣaci, il était simple, accessible, donc rzan-d wid i d-yerzan ɣur-s, nɣan-t dinna s terṣaṣt, tɛeddan fell-as, nɣan-t s leɣder, ad t-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Donc voilà, bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef wayakini, diɣenni, uqbel ad ruḥeɣ ass-akini quand même, ad d-smektiɣ diɣenni sin wudmawen n tɣamsa i ɣ-yeǧǧan, melmi kan i ɣ-ǧǧan, enfin, melmi, yiwen melmi, c'est des ex-collègues, xedmen i la presse, ad ten-irḥem Rebbi, wikini d Sid Ɛli Ben Meccic, netta yemmut di les événements-nni n octobre 88, yeɣli, akken ɣlin wiyiḍ diɣen Izzayriyen i yeɣlin, asmi d-llan les événements-nni n octobre 88. Sid Ɛli Ben Meccic yella chef de service du reportage n tkebbanit n isallen i xeddmeɣ, asmi kecmeɣ ufiɣ-t dinna, yesteqbel-iyi-d, il m'a rassuré, ur tettuɣ ara l'attitude-ines, vraiment, il était magnifique, xas akken i kecmeɣ stagiaire, mais iɛawen-iyi, surtout c'est la mise en confiance-nni, ama lebɣi-k akk win yeṭṭfen une responsabilité, ad ixeddem akka la mise en confiance, ticki ad d-ikcem yiwen d ajdid. Wis sin d Qasi Ɛebdelmeẓyan i d-tettwalim ɣer tama-ines, ɣer tama akini tayeffust. Qasi Ɛebdelmeẓyan diɣenni, c'est un sage, c'est un journaliste, un sage. Melmi yewweḍ leɛfu Rebbi, aseggas akini kan, di mayu ma ur ɣliṭeɣ ara, d yiwen diɣenni wudem yettqadareɣ mliḥ, yesɛa deg uqerruy-is tiktiwin lɛali, voilà, ttmektayeɣ-ten-id wikini, sɛiɣ un lien akkagi particulier yid-sen, ttemlileɣ-ten-id i lweqt-nni imi llan. Qasi Ɛebdelmeẓyan, mi d asmi d-ffɣeɣ akkagi ɣer, amek i s-qqaren, mi d asmi d-ffɣeɣ la retraite, donc ttemlileɣ-t-id, voilà, ttmektayeɣ-ten-id, ma d Sid Ɛli Bemcic, netta diɣenni, asmi kecmeɣ xeddmeɣ di tkebbanit, bla ma ddreɣ-d isem-is, ur ḥemmleɣ ara ad ddreɣ isem-is, pour ne pas froisser les uns et les autres. Donc, c'est, ad ttṛeḥmeɣ fell-asen, ad d-iniɣ, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen, ma d nutni, ad ten-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Voilà. Donc, wigi i d isallen i d-ḥawceɣ i wass-akini, newwi-d ɣef le classement, newwi-d ɣef temliliyin i d-yellan, ɣef les avertissements, kra n les joueurs, la Ligue des Champions, la Champions League, faut faire attention. Takini, surtout tamsalt takini, ilaq les dirigeants de la JSK, ilaq Abdelkader Amrani ad sensibiliser les joueurs pour ne pas faire d'erreur avec les arbitres. Parce que des avertissements, des avertissements, ma yella ils arrivent en finale, un avertissement à la veille en demi-finale, la finale truḥ, ur yetturar ara. Imaginons Sidi Ṣaleḥ, ncallah ur d-teḍra ara, ad yaweḍ les demi-finales, umbeɛd ad s-yefk un avertissement l'arbitre. Xlaṣ, la finale, mačči d netta ara tt-yuraren, umbeɛd d wayeḍ, balak il n'est pas assez expérimenté bac ad iqabel. Donc, il faut faire attention, il faut sensibiliser ɣef kra n les attitudes, anda akkenni tiswiɛin imyuraren ttḍeggiɛen lweqt, c'est pas dans les valeurs de la JSK amyurar ad yettḍeggiɛ lweqt. C'est pas dans les valeurs de la JSK ad yawi yiwen le but, ad iɛerri iman-is, ad iḍegger ayennat, ad iruḥ à la caméra, ad ittuqam. C'est pas dans les valeurs de la JSK. Steɛlmut-asen les valeurs. C'est pas dans les valeurs de la JSK ad yettcontester l'arbitre. C'est comme ça, nekkni akken nessen la JSK zik. Donc, ilaq ad uraren urar, urar tawiḍ-d. L'arbitre ma yebɣa ad k-yuqem, ad k-yeḍlem, efk-as kan une petite occasion, netta ad tt-yerr c'est une grande occasion. Donc, axir ad t-id-nini akkagi. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.